Bankada Partidu Libertasaun Populár halo krítika hasoru Ministériu Obras Públikas tanba implementasaun projetu sira iha Dili laran kuaze la iha kuadru de avizu. Xefe bankada opozisaun PLP, Deputada Maria Angelina Sarmento, hato'o krítika ida-ne'e durante debate OJE 2026, iha faze espesialidade ba Ministériu Obras Públikas iha tersa-feira ne'e. Deputada ne'e observa implementasaun projetu balun ne'ebé la'o iha Dili laran kuaze la iha kuadru avizu no la iha transparénsia. Tuir nia, kuadru avizu tenke iha, atu nune'e populasaun sira bele halo akompañamentu ba rezultadu projetu ne'ebé governu halo ho osan povu nian. Kuaze la iha hotu kuadru de avizu. Transparénsia la iha. Kuadru de avizu ne'e tenke iha atu nune'e populasaun, komunidade sira bele akompaña. Se la iha, ne'e la iha transparénsia. I públiku labele hatene katak osan ne'ebé mak povu fó fiar ba ita-boot sira hodi jere hela ne'e, kuadru avizu la iha, la iha transparénsia, i sira labele halo akompañamentu ho di'ak ba projetu sira. Nune'e ami husu atu kuadru sira-ne'e, ba projetu sira-ne'e presiza iha kuadru avizu. Ha'u husu mós señór ministru atu atensaun ho estrada ida Kuluhun, mai tun mai Bidau, ho ba fila fali ospitál nian. Iha rotunda oan ida iha ne'e, kauza dezastre barak ona. Estrada kapás tiha, mas rotunda ida-ne'e ne'e, se bele halo kria be rate oan, rate oan iha dalan barak tanba ema la hatene katak ne'e rotunda ida iha ne'e. Favór haree fila fali. Hatán ba kestaun ne'e, Ministru Obras Públikas Samuel Marçal afirma, Obras Públikas sempre toma atensaun ba kompañia sira atu tau kuadru avizu ba projetu sira ne'ebé halo ona. Obras Públikas sempre fó lembra ba kompañia sira atu tau papan-nama. Maibé, dala ruma mós ha'u komprende sira-nia situasaun. Ita-nia setór privadu sira-nia situasaun dala ruma ha'u komprende. Ha'u atu buka, atu entende didi'ak tanba nusá mak dala ruma ami obriga, obriga mas sira la tau. Balu tau, balu la tau, tanba dala ruma ha'u lakohi temi dehan sé-sé, mas dala ruma ita maun-alin ita-nia maluk balu haree númeru ne'e, ita bá dala ruma ida-ne'e, presiza ida-ne'e, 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 ita la hanoin tiha katak ema ne'e servisu mós kuidadu. Dala ruma manán, ninia lukru ne'e uitoan liu, mas buat sira-ne'e hotu dala ruma ha'u la dehan loos, mas dala ruma mós sira hanoin hotu kestaun sira-ne'e mak sira balu evita lakohi tau papan-nama, tanba papan-nama tau iha ne'ebá ne'e tenke tau númeru do kontratu hira, osan hira, buat hotu-hotu. Ema balu hanoin dehan katak tau kontratu iha ne'ebá 3 milhões, be 3 milhões ne'e kompañia nian hotu. Ida-ne'e mós sai hanesan problema ida. Ne'ebé ha'u hanoin buat sira-ne'e hotu, ita haree took. Ami sei esforsu nafatin para atu fó lembra ba kompañia sira para nafatin bele tau papan-nama tuir ezijénsia husi deputadu sira-nian. La'ós ezijénsia deputadu sira-nian. Teknikamente tenke tau duni, tenke tau duni papan-nama. Antes ne'e, Parlamentu Nasionál liuhusi komisaun ne'ebé trata asuntu infraestrutura deteta katak implementasaun projetu sira tantu iha nasionál no munisípiu sira balun tau kuadru avizu maibé balun la iha, inklui projetu balun tau kuadru avizu maibé la tau montante orsamentu. Reportajen Fifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.